En las sombras del palacio de Jerusalén, donde el incienso se mezclaba con el aroma del poder, un rey, una vez sabio, se desmoronaba bajo el peso de su propia gloria. Salomón, hijo de David, heredero de promesas divinas, había ascendido al trono con la bendición del Altísimo. Su sabiduría, un don celestial, había sido la envidia de reyes y la maravilla de naciones. Pero ahora, en el crepúsculo de su reinado, esa misma sabiduría yacía corrompida, manchada por la seducción de dioses ajenos. El susurro de reinas extranjeras se había infiltrado en los pasillos del poder, sus voces dulces como miel envenenada. Salomón, otrora faro de discernimiento, sucumbió a sus encantos, permitiendo que sus corazones lo desviaran del camino recto. En los altares del templo, donde antes solo se adoraba al Dios de Israel, ahora se alzaban ídolos de piedra y metal, testigos mudos de la caída de un gran rey. La voz del Altísimo, que una vez resonó con claridad en el corazón de Salomón, se había convertido en un eco distante, ahogado por el clamor de rituales paganos. 2 veces Dios le había hablado, 2 veces le había advertido sobre los peligros de seguir a dioses extraños. Pero el orgullo, ese veneno sutil que corroe incluso a los más sabios, había endurecido los oídos del rey. En los jardines del palacio, donde antes se impartía justicia y sabiduría, ahora se alzaban altares a Astarte, diosa de los sidonios, y a Milcom, abominación de los amonitas. El humo de sacrificios impíos se elevaba hacia un cielo que parecía oscurecerse con cada ofrenda. La gloria de Israel, antes resplandeciente como el sol del mediodía, comenzaba a menguar bajo la sombra de la idolatría. El juicio divino, inexorable como las mareas, comenzó a manifestarse en los confines del reino. Desde las sombras surgieron adversarios, como si la tierra misma los escupiera para castigar la infidelidad del rey. Hadad el edomita, Rezón, hijo de Eliada, nombres que pronto se convertirían en azotes para un Israel debilitado por la apostasía de su líder. Pero la amenaza más insidiosa surgió del seno mismo del reino. Jeroboam, hijo de Nabot, un siervo de Salomón, fue ungido por la profecía antes de que el trono se tambaleara. El profeta Ahías, envuelto en un manto nuevo, lo encontró en el camino y, rasgando la prenda en 12 pedazos, le entregó 10, un acto simbólico que presagiaba la división del reino, la fractura de lo que Salomón había unificado con tanto esfuerzo. Las calles de Jerusalén, antes rebosantes de alabanzas al rey sabio, ahora murmuraban con descontento. El pueblo, oprimido por los excesos de un monarca que había olvidado su misión divina, comenzaba a anhelar un cambio. Las piedras del templo, testigos silenciosos de la gloria pasada, parecían llorar ante la corrupción que se había infiltrado en el corazón mismo de Israel. Salomón, en sus últimos días, era la sombra del hombre que una vez pidió sabiduría por encima de riquezas. Su corazón, antes morada de la presencia divina, se había convertido en un laberinto de altares falsos y promesas vacías. La sabiduría que lo había elevado por encima de todos los reyes de la tierra, ahora yacía enterrada bajo el peso de su propia ambición y deseo. La muerte llegó a Salomón no como un conquistador en paz, sino como un monarca derrotado por su propia desobediencia. Su tumba fue sellada con el silencio de las promesas incumplidas, su legado no de unidad, sino de fractura. El reino que había heredado unido se desmoronaba bajo el peso de su infidelidad. Roboam, hijo de Salomón, ascendió al trono sin la sabiduría de su padre, ni la compasión necesaria para gobernar. El pueblo, agotado por años de trabajos forzados y tributos excesivos, clamaba por alivio. Pero en lugar de escuchar, Roboam respondió con arrogancia: mi padre os castigó con látigos, pero yo os castigaré con escorpiones. Palabras fatídicas que sellaron el destino de un reino ya fracturado. 10 tribus, hartas de opresión y desilusionadas con la casa de David, se alejaron como agua entre los dedos. Jeroboam, el siervo convertido en rey por decreto divino, se alzó en el norte, sin templo, sin la presencia del arca de la alianza, estableció su propio culto, erigiendo becerros de oro en Dan y Betelán. La idolatría que había comenzado en el corazón de Salomón, ahora se institucionalizaba en el reino del norte. El legado de Salomón, una vez brillante como el oro de su templo, quedó manchado por la oscuridad de su caída. Su sabiduría, regalo divino, se convirtió en una advertencia para las generaciones futuras. ¿Cómo pudo el más sabio de los hombres caer tan bajo? Su historia quedó grabada en las Escrituras, no como un triunfo, sino como una lección eterna sobre los peligros de la complacencia y la idolatría. El templo, joya de Jerusalén,
y símbolo del pacto entre Dios e Israel, permaneció como un recordatorio agridulce. Sus piedras, una vez imbuidas de gloria divina, ahora parecían llorar la ausencia del favor de Dios. Los sacerdotes continuaban sus rituales, pero el fervor de antaño se había desvanecido, reemplazado por una rutina vacía de significado. En las calles de Jerusalén, los ancianos contaban a los jóvenes historias de un tiempo en que reyes de tierras lejanas venían a escuchar la sabiduría de Salomón. Ahora, esos mismos reinos se burlaban de la caída de Israel, viendo en su división una oportunidad para conquistar y saquear. La división del reino no fue solo política, sino espiritual. Israel, en el norte, bajo el liderazgo de Jeroboam, se alejó rápidamente de las enseñanzas de Moisés. Judá, en el sur, mantuvo una apariencia de fidelidad al Dios de sus padres, pero la semilla de la idolatría plantada por Salomón continuaría dando frutos amargos en las generaciones venideras. Los profetas, voces de Dios en tiempos de oscuridad, comenzaron a alzarse con mayor frecuencia. Sus palabras, cargadas de advertencias y lamentos, resonaban en una tierra que había olvidado su llamado divino. Hablaban de juicio, pero también de esperanza, de un día en que un rey justo se sentaría en el trono de David y reunificaría al pueblo de Dios a la caída de Salomón. Quedó como una herida abierta en la historia de Israel, un recordatorio perpetuo de que ni siquiera el más sabio está exento de caer. Su vida, que comenzó con tanta promesa, se convirtió en una parábola viva sobre los peligros del orgullo y la complacencia espiritual. En los siglos que siguieron, reyes y sacerdotes, profetas y pueblo, mirarían hacia atrás, hacia los días de Salomón, con una mezcla de nostalgia y advertencia. Su reinado se convirtió en un punto de referencia, un antes y después en la historia de Israel. La gloria de sus primeros años y la tragedia de su caída servirían como lección eterna sobre la fidelidad a Dios y las consecuencias de apartarse de Él. Al así, la historia de Salomón, el rey más sabio que jamás vivió, se convirtió en un eco a través de las edades, un recordatorio de que la sabiduría sin obediencia es vanidad, y que incluso los más bendecidos pueden caer si olvidan la fuente de sus bendiciones. Su legado, complejo y contradictorio, permanece como un testimonio eterno de la gracia de Dios y de la fragilidad humana. Una historia que continúa resonando en los corazones de quienes buscan sabiduría y temen al Señor.